Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katriem preparasion pou ki nou reisi pandan lemwa de Ramadan, frer an Islam e ser an Islam, ki nou apel preparasion relasionel. Preparasion relasionel, se kwa? Se ke enn mizilman, de tout fason, pa neseserman akoz Ramadan, me le mizilman, li bizin viv avek so frer dapre lansegnman ki Allah finn mansione dan Koran e sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione dan hadith. Le Profet sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala tou dabor dan Koran, ki finn dir nou, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann krwayan frer. Nou tou frer ser an Islam, akoz nou ena iman. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, dan hadith, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid." Lexanp de bann krwayan dan zot lamitie e dan zot sinpati, li parey kouma enn batiman. "Idha ishtaka minhu udwun, tada'a lahu sa'irul jasadi bil huma was sahar." Kan enn parti de sa lekor soufer, lekor la konpletman, li soufer, lizie pa ferme pandan lanwit e li soufer. Boukou bann verse Koran, boukou bann hadith pe montre nou pou viv korekteman, pou viv bien avek nou frer e nou ser an Islam. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn defann ki de mizilman ki finn gagn bann ti dispit, bann problem, bizin regle sa problem dan enn dele de 3 zour. Sinon, nou dua, li pa monte, li pa al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Biensir, ena bann ka exsepsionel ki Lislam mem montre nou pou adopte sertenn bann pozision. Me la, nou pe koz dan le sans zeneral. Mo vwazin, mo vwazinn, mo prop frer, mo fami disan, bann mizilman an zeneral, bann mousalli, parfwa arive, nou gagn bann ti kerel, bann ti problem. Li'nn gar so loto devan mo laport, alor nou finn dispite, mo'nn lev lavwa, li'nn lev lavwa, e nou pa pe koze. Oubien mo'nn gagn ti malantandi avek mo frer, e finalman, li'nn repros mwa pou enn kiksoz, mo pa pe koz avek li. Oubien mo'nn koz enn kiksoz anplis lor kelkin, e sa inn fer li ditor kelkepar. Li ti fer demann pou enn tifi, par exanp, finalman, li'nn koze anplis ki mo pa ti sipoze dir, alor sa tifi la finn refiz so demann. Koumsa, o kotidien, nou ena boukou bann erer ki nou fer vizavi bann dimoun. Alor, sa bann erer, li pa posib e li pa korek, frer an Islam e ser an Islam, pou bann erer personel o kotidien ki nou fer, li pa posib ki Ramadan finn rantre, nou ankor ena sa dan nou leker pou nou frer. Li inportan ki nou redres sa relasion par demann pardon pou bann erer ki nou finn fer. Li pa enn laont, okontrer, li enn aksion nob devan Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Man tawada'a lillahi rafa'ah." Selwi ki finn imilie li, finn abes li akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou onor li, pou elve li dan grad. Alor, definitivman, li pa enn dezoner. Kan ou'nn fer enn erer, ou'nn demann eskiz kelkin. Alor, li pa enn dezoner, okontrer, pe montre ou nivo intelektiel, pe montre ou kalite dan ou, pe montre ou valer ki ou'nn rekonet ou'nn fer enn erer. Me osi, frer an Islam, apart ki nou al demann eskiz pou bann erer ki nou finn fer, le mizilman ki viktim, li bizin aprann pardone. Si kelkin finn fer erer anver ou, li pe tap ou laport, li pe zwenn ou, li pe dir ou, "Eskiz mwa, mo ti koz mal avek twa, mo ti lev lavwa, oubien mo finn anbaras twa, oubien mo'nn lev lame lor twa, mo demann twa eskiz." Napa ezite pou pardonn bann dimoun. Parski Allah pa ezite pou pardonn nou. Allah pa ezite pou pardonn nou bann erer ki nou fer. Li inportan ki nou konn pardonn bann dimoun. Koumsamem, lerla Allah pou pardonn nou. Donk, frer an Islam e ser an Islam, tre, tre inportan ki, Kan Ramadan pe rantre, nou leker prop vizavi nou frer, nou an reg avek nou bann frer e nou bann ser mizilman, e nou anpe avek bann ki finn fer nou ditor. Koumsa nou kapav viv enn lavi trankil pandan lemwa de Ramadan. Parski souvan defwa, frer an Islam, si ankor ena kiksoz dan leker pou nou frer, ki problem ki nou ankor pe garde dan nou leker pou nou frer, petet nou pe al fer salat tarawih, nou sorti, kan nou rant dan masjid, nou trouv li, finalman, nou mood inn gate, nou pa kapav fer salat tarawih trankil, nou latet manze, alor finalman nou perdan dan nou konsantrasion, parski sa rankont la, li revey boukou bann move experyans. Donk, kifer, frer an Islam, nou pa regle tou sa bann problem avan ki nou al gat nou Ramadan? Me sirtou, frer an Islam e ser an Islam, lakestion de enn preparasion relasionel, se ke, kouma nou tou kone ki lobzektif avek lemwa de Ramadan, ki nou bizin, alafin de Ramadan, gagn lepardon avek Allah. Pou nou gagn lepardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor nou bizin an reg avek so bann kreatir. Sinon, kouma Allah pou pardonn nou, si Allah ankoler vizavi nou, ki nou finn kokin drwa nou bann frer, nou finn met sarz lor zot, nou finn agres zot verbalman e mem fizikman, oubien nou finn vol zot, oubien nou finn trair zot, oubien nou finn rod pran zot loner? Kouma nou atann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou? Alor, donk, tre inportan ki nou gagn Allah so pardon, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan finn mont lor minbar, finn dir amin. Bann dimoun finn dir, "Ya Rasulallah, kifer to dir amin?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam finn dir, li finn fini koupe avek Allah so mizerikord, selwi ki Ramadan finn termine, li pa'nn gagn Allah so pardon. Eski nou ti a kontan, nou, frer an Islam e ser an Islam, ki Ramadan finn termine, kot nou pe gagn nou rekonpans avek Allah, alor nou parmi bann dimoun ki finn prive de lamizerikord divinn? Pou sela, nou bizin redres nou relasion, demann pardon pou nou bann fot e pardonn nou bann frer, nou bann ser. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.